Alertas de ventisca en la costa este por tormenta intensa de nieve y viento. Las advertencias de ventisca afectan desde Delaware hasta Massachusetts por la llegada de una fuerte tormenta. El Servicio Meteorológico Nacional advierte sobre nieve intensa y vientos peligrosos para Nueva York, Nueva Jersey y Boston. Comunidades a lo largo de la costa este se preparan para posibles cortes de energía y condiciones peligrosas en las carreteras. La tormenta se intensificó rápidamente y podría superar las predicciones iniciales de severidad para la región. Mantente informado y toma precauciones ante el avance de la tormenta en la costa este.